ebunge ya Bobasi korwa chinsemo chia akegochi ekero bono eamate eyemo yogotoka korwase ekinyoro kia inani bono ere namayenda manene magega yokobasiria abancho babere ase echinga kechiga nigo bono korengana ne amateyo banyarire kwera buna omomura wenkeyo aserieta enoko bwaya bono anyarite ose anyara komoita ise gwika ogokwa ekyo kerira bono abanyakinyoro koimoka nobororo botinde nabo igo komusambira omomura oyo nyomba weka gusiria obogima bwaye orobotioro rogwechane buna rwariganire no murikito Gilbert Kobi. Abamenyi bekinyoro kia inani imeye sublocation ya Kegochi nigo babokera ogusira kwa magima abere umusacha oyo mo bw'imyaka 30 nigo agotebekana kumuita tato mwabo mwibori na kumusire linse muna bana rayiya musambire eretiga kunomore ekinyoro nakyo asobororo banene nokogechigwa bamutangira na kumuminyokia na kumuikero umusacha oyo na kumusamba kende komete twagakeigure chinsemo hawa muna umuntu ngusambware rero nari narorire gekone twakirete mugondu twarenge tukuigwe bikuru amana twachikuminyoka gocha twanyora umuntu ugayetaere tukuboringi kiabeira hangaya engo mumuroyo gaitaise nganere kinyoro kia muminyokiri kia musambi amana twarorire gekone akero yo minto naro gantenga no maetenga bari okule no wayo na ero sambi rwikere ro sambi achakera bu maene ngochigocha anyorongori yani muchama na yire tari bonyangande ogwaya na kuya yire tari bonyangande twarigereri twacha togocha twanyorende ndugunero na ire nsaiga samuiterete iga mbu mumuro oyo nyara kobaga goita tato mwabo nyomba ya yanya kobaga gusambwa n'abanyakenyero babwato bororo bonene kinga kibare kumuria eri bamusambe namba ikera kinga gicho kumusamba na kumusirya bamwabo nyagusira abo barenge no bororo bonene nigo bagoteba buna nyagusira oyo umanyikanete buna ubwayo ngori obeye kagokora ebisa ebinge na nigo anyore gesuro kyaye mumuro yera no nyusambwa yasambwa egekogera usomo kinoti garomare ekogera ebisa akorire gwete na iteto yo mwabo kaenda bakagachieta kamuitero agako oiranireka orocho itire tato mwa ere togoteba mbuya mono estamura ngori nere mamu mwabo mumuro yo oitaise ogoteba buna nigaumiranete na egekorwe keiga asenchera yo gukumia nyoro mumuro yo bwayo korera gwe kumubori na rero ngomwarwanire komo naende tumatatu ne koti ogo aya ntato ngakiro omonu amaninga iteke nyoro musubati yo muruya okomonyoka gwe ogonte mama obwaya amepika sokoro siongei ngomobori siongei naki ngatari gokwana kuna kweresera umungino oyo mumuroye uyure bono nyagusira nigo aitete ise abwo igoro na tatagite ise uyo airwe nyagitari kurwa saba nyakinyoro umuroyi akiraba murabande simi muire nyagitari reni mege bacha naba murabu bakamobori kurwa bakamotirimbo kibakarie saraire okamanya kanyaro mumuroyo kamanyoka nekebenuka ebeti ngatikanda rumusacho kumuire nyagitari ngongirire nyagitari bakamubeka nse bagatama bagatigara babiri umubero nyagusira uyorenge n'ekingoma cintindi nabo berete inse yabwogo ikabono mambya cinga kiba munyora gasire cy'ubugima bwaye oimoki gose muire nyagitari nje nakabwati enjeranga turuma abana natanga mata bubwire bwaki paka cyaba cinsa ikomi karo cyaba cinsa ikomi ngo kigocha nanda mumo muronde karo nanda mumo muronde ngo matabiye tata tande kororongo ligotse nabo getakanda togo kigocha aliese twamubegete tukanyora nanyora akweterende nkinarenge gokora gaki gose ne sirikali twango tamira etokonya sio mateni go kigobwate sio mungina estamura oyore mamu mwabanya gusira hote abuna mumuro yoye una sambwa na ende nabarenge gutinde kwa igo elio kurwa masikani gutya somuga kana korobererigwa amatanga yebuya ere togoteba mbuya mono nande nyondi ya serikali yanja yari ko mututigera tumutindeke bono iga togenderera omuroberi gwendugweye nere mbuya hiyo onyendirio konyarekana tari kuiru moche serikali yari kumubwatoka erari merubone igatindeku omoroberi wo mugakogendere nigo egotebekana abuna nyagusiro ibwayo oyo osambwa na itete mumuro mwabo asensemo ya Kajiado omanyikanete buna muchamo ngori kietega kiato asomo muro agataba na ro muitete mumura na gutu atinde ko mutinyuga agataba na ro muitete na ndekene kerako imoka na ro itete mwana oyo no kabere nere na kwete uri otinde kirero guraye gwete na itete oyo mwabo kaenda bakagachieta kamuitero agako
oiranire ka orocho itire tata omwana obutumiki bwa Maria yogotindia ninyasore nabwo bwanyara ko bukora gwekiara gwetera nebikorwa bikonyara ko bikoba sense miyo na muno aso mu muroyo iga ogetegia kogechiri abebwenereta abana babake bagukina bono basoire chisabu chimbe banyure metemebe bono bongo bwasariki bono ranyore ng'egento ngera anyure anywete bono nonyokore taya korete taruchike obesana goito omoibori style enga muneyo ekenyorokia inani litukulia lero mambia abanyakenyoro babokera ogusira kwa magima abere oyomo umusawo yomo nyarako baga gwita tatu mwabo nero nyarako baga gusambona abanyakenyoro babwate obororo bone na sekenyorokia inani sublocation ya kegochi ime abo basi nabo igo banyako bakwirwa asenkendu ya nyamache niyo tebekana ngo umusawo yo nyako baga gwita tatu mwabo nyako na nyarako ko baga gwita mu muromo mwabo asensemo ya kagiado akabwatwa akabekwa ase ensemo ya prison nabo bakairana na entunde ndanya nyako baga gusira ubugima bwa tatu mwabo nero nyarako baga gusira nyibense miyiga niyo bawote abanga okunywa kwenya sona marigo yo gotindia na arakwira abasaye bara sense miyiga banyako bakwirira ibitambikiro byo goita abayibuli babo nabo igo kora buke babore gwekerengo kireke igoro mono muri gweteria getembe korwa sensemo ekenyoroke inani sublocation ya kegochi constituency ya Bwasi county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi.